A wedyn mae'n newid signature ddim yn gallu neud o. Ddim yn gallu neud efo beat yn ymwneud. Na feto. Bydd yr archdderwydd wedyn yn gwahodd y beirniad. Pobl pwysig iawn y beirniad. Mae gen nhw bach o dynar o hyn yn dweud beirniad. A maen nhw'n cael topyna i gael bwyd. A maen nhw'n dweud beiriad fel gresu. Mae gresu yn rhoi pwysig os da chi'n beiriad. Rhaid gwrando'n astyd i weld pwy sydd wedi ennill. Iawn, os da rwy'n yn ennill bob tro? No, does ddim bob tro. Ond da ni gobeithio yna rwy'n yn ennill. Wedyn mae'r archdderwydd yn sefyll i ddweud enw'r enillydd. Ond ydy'r archdderwydd yn gwybod pwy sydd ennill, mae hyn yn gyffredin. Bydd y barn yn llenor wedi defnyddio ffug enw. Ar ôl i'r cyrn ganu eto, bydd yr enillydd yn sefyll rhywle yn ganol y gynulleidfa, a mae yna oed a mawr yn trio ffindio pwy sydd wedi ennill. A bydd pawb wrth ei bodd ac yn curo dwylo, a bydd yr enillydd yn sefyll. Bydd yr enillydd yn cerdded i'r llwyfan